Amigos, YouTube, hoy es noche, por eso me ven un poco la cara brillosa. Y vamos a hacer una supuesta fogata. Y aquí ya traigo los cerillos de mi patio. Y ahí está Mats. Y ahorita aquí le voy a decir, hola, que se me ven. Aquí le voy a decir a la señora: mamá, ¿puedes prender la fogata? Te he traído los cerillos, ¿sí? Ok. No les muestro a mi mamá. Ahí está una pelota. Ahí está. Hay un bote. A ver. Aquí está el pequeño Maximiliano. Max. Oh, está pelón. Max. Ya está pelón. Y aquí está un palo viejo. Aquí este es de mi cuaderno. A ver. ¿Qué dice? 12 de enero. ¿Qué dice? Dice: momentos de la entrevista. Ay, quién sabe. Yo ni me acuerdo. Es que necesitamos hacer. Si quieren hacer una, pues también pueden ocupar un palo, pero tienen que ser casi como 4 tabicos. O 4, los que ustedes se les hicieron. A mí, pues, bueno, a mi mamá también se le hicieron fácil que tengamos 4. Y utilizamos periódico. Este periódico es de hoy. Ay, no lo leí. Y un palito, y ahí tomates. Y abajo es una superficie. O sea, es la misma del piso. No pasa nada, pero si no quieres quemar tu patio, pues bueno, que venga. ¿No? Espera. Uy, está viendo el señor. Ya voy. Aquí estamos. Bueno, y ahorita les voy a grabar cuando ya empiece toda la acción aquí de prender fogatas y toda la cosa, ¿ok? Así que los dejo con Mats. Ay, Mats está hasta allá. Bueno, adiós, ahorita los veo. Acción. Y mi señora madre va a encender la fogata porque está empezando a llover. Híjole, ya le cayó la cámara. No, se está mojando. Ok, estamos viendo que aquí hay sudor. Se siente el calorcito. Sí, mucho calor. ¿Cuál cuaderno? Aquí. Ay, está muy caliente. Ok, creo que estamos haciendo contaminación ambiental. No es bueno. Pero ven cómo ya está lloviendo. Ya se está apagando. Uy, sí estamos haciendo mucha contaminación ambiental. ¿Eh? ¿En español? Ese cuaderno es de español. Ay, Dios, no. Sí, pásame el paraguas. No sé. Espera, voy a poner pausa por un pequeño. Bueno, aquí ya trajimos un pequeño paraguas. Y pues ahorita aquí estamos intentando grabar porque es que la cámara se está mojando. Por Dios, estamos haciendo mucha contaminación ambiental. Mamá, ¿no te quemas? Oh, por Dios. Le pongo un paraguas aquí a esta para que no se vaya. ¿Tienes alcohol? ¿Alcohol? Ay, mamá. Bueno, aquí vemos que mi señora madre está agregando hojas. Trae alcohol, por favor. ¿Te queman los ojos? Sí. Ok, ahora tengo 2 paraguas. Lo normal. Aquí vemos que el señorito... Ay, Dios. No. Ups. Aquí vemos que el señor le echa alcohol. Ay.
Ok. Ponlo ahí, así para que no le caiga agua. No quieren salir estos señores en YouTube. ¿Por qué no quieren salir en YouTube? Los voy a grabar. Cuando menos se lo esperen, los voy a grabar. ¡Ay! ¡Ay, huele mucho humo! Se está quemando el... Ah, no. ¿Se está quemando? Se está quemando Lizzy, ¿no? ¿Se está quemando Tabique? Ay, mira, ese día es tan perfecto de la muestra. Ese día es tan perfecto. Que lo hizo todo Choco, pero bueno, es perfecto. Estoy grabando, sí. Sí. Se están ahogando. No sabemos. No sabemos quién, pero alguien se está ahogando. Ay, mamá. Voy a cerrar porque ya se están ahogando aquí. Espérense. Sí, perdón. Aquí vimos que todos estamos con paraguas porque está empezando a llover muy intensamente. ¡Ah! Te estoy grabando. Dije que te iba a grabar cuando menos te lo esperes. Ay, ¿a poco les abrió los ojos? A mí no. A mí no. Están borrachos. Ya se acabó la función. Ay, gracias. Lo siento, fue un accidente. A ver, espera. Ay, ya se fue la fogata. Yo quiero ver los restos. Que se apague con el agua. Ay, quiero mover un tabique. Ay, Dios. 5,5 yes. Ya voy. Ok, ya estamos mojados aquí. Estoy viendo. Mi señora madre. Y no se ve mucho. Es que ya, vamos a salir de la fogata. Ay, que se quede el paraguas. Y bueno, aquí está el señorito amarrando el paraguas. No se da cuenta. Di hola por lo menos. No. ¿Por qué no? Dime por qué no. ¿Por qué no quieres? Bueno, ya dijiste una palabra por lo menos. Bueno, pues ya el señor terminó aquí de apagar la fogata porque ya estoy viendo y el paraguas que traía se rompió. Sí, mucho se rompió. Bueno, y esto ha sido todo. Adiós.